Ih, Assalamualaikum Ibu Nani. Ibu, suara saya terdengar? terdengar tapi ini baru hujan lebat petir ini bagaimana ya? Hmm, Dan bising sekali. Suara saya kedengaran, Ustazah? terdengar, Bu, terdengar. Oh ya. Mungkin nanti kalau ada kendala ya. Bismillah, mudah-mudahan lancar ya Bu ya. Ya, Ibu udah siap mau tasmi Bu? Insya Allah. Insya Allah. Udah udah sering tasmi Bu sebelumnya? Udah yang keenam ini. Oh, alhamdulillah berarti udah bukan pertama kalinya ya. Udah tidak. Kan kalau pertama kali itu tegang, kayak gimana gitu. Kalau pertama kali tasmi, coba tuh udah Sudah bisa. sudah yang Udah keenam suhu. karena juz 26 sampai 30 sudah lulus, sekarang di juz 1. Sekarang di satu. Ya. Ya, kita ini dulu ya, doa dulu sebentar. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi hidani Tapi Ustazah ini HP-ku agak suka muncul iklan. Mungkin agak nyelek-nyelek nggak apa-apa ya? Iya, nggak apa-apa. Yang penting suara ibu aja terdengar. Ya. Oh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi hidani ilman warzuqni fahman. Oke, Bu, udah siap? Mau mulai atau ini dulu mau lihat-lihat dulu? Nah, kita gas saja. Oke. Karena sudah siang juga sudah mau zuhur. Di sini udah jam 12. Udah jam 12, bisa jam 11. Oke, Ya, kita silahkan. beda-beda rumah. Saya di Papua. Di Papua. Oh, Masya Allah. Ya. Ya, silahkan Bu, boleh dimulai Bu. Kakak mainnya di kamar sebelah. Mau zoom dulu. Restoran hafalan. Mulai ya Ustazah? Ya, silahkan Bu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعودة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون والذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة
فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم أوف بأهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تسعوا في الأرض مفسدين وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وكسائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين آه. قالوا Ya, ادع لنا lanjut. ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة فارض ولا بكر Ulangi, عوان Bu. بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون Ulangi lagi. Ada yang kelewatan. Ulangi dari qalu du'ulana. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسور الناظرين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون وإذ قتلتم نفسا فدرأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموت ويريكم آياته لعلكم تعقلون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما أقلوه وهم يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله من من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لم تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون بلى من كسب سيئة وحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوكم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة ولا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى بن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أنزل الله بغيا أي أنزل الله بغيا أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا أنزل علينا آه أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمناه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولا تجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون أو كلما عاهدوا أهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم ما ننسخ من آيات أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون وقال الذين لا يعلمون لا يكلمون الله أو Ulangi, يأتينا kurang tepat. Waqala ladina وقال الذين لا يعلمون laula. لولا يكلمون Laula. Ulangi, waqala ladina وقال الذين لا يعلمون laula. Laula. لولا يكلمون الله أو يأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا قال لا ينال ما أحد الظالمين. Gak ada, Mak. Ulangi lagi. قال قال ومن ذريتي قال لا ينال أحد الظالمين قال لا ينال أحد الظالمين قال لا ينال أحد الظالمين. Ya, Ya, oke. lanjut. Setengah mati. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتئه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. وإذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون أم كنتم شهداءكم إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Sedikit lagi lahu muslimun. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabatum wala tus'aluna amma kanu ya'malun. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. وإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. Tilka terakhir tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabatum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Sadaqallahul azim. Ya, Masya Allah, Allahumma hamna bil Quran. Lancar, Ibu. Ih, Masya Allah, bagus. Sudah diulang-ulang berapa kali sama Ustazah, cuma sudah tua, ada harusnya jangan ada yang diulang, tapi dia tadi diulang ada berapa kali teguran. Ya, Masya Allah. Bagus, Bu. Lancar ya. Terus, lancar. Alhamdulillah. Cepet juga 10:48. Kurang Tadi dari 1 jam, Masya Allah. ya. Ya. Tuh. Kesalahannya tidak sampai 10 kan? Enggak sampai 10, Bu. Terhitung 1-2 lah ya. Alhamdulillah, bagus. Nah, usahakan nanti juga juz 2 sama ya, Bu ya. Lancar kayak jalan tol seperti ini, Masya Allah. Bagus. Cuman ada ini yang perlu diperhatikan ya, Bu ya. Dari mad. Mad Nah, arid li sukun. itu karena pengaruh dulu pernah menghafal dengan metode yang salah. Dulu hafal Oh, balap tidak memperhatikan makhraj. Itu yang bikin tidak memperhatikan mat. Yang penting dihafal cepat, tidak peduli mau 2 harakat, 4 harakat, jelas dihafal. Setelah masuk di Ain, saya ketemu dengan Ustazah Saniah itu menderita dia perbaiki bacaan. Karena walaupun ditegur karena lisan selalu membaca, dari dulu dibaca seperti itu, diperbaiki itu setengah mati. Lebih mending hafalan baru. iya betul, betul, Ya. Bu, betul. Iya, memang itu. Nah, itu Kalau ya. di juz sebelumnya itu saya tuh alhamdulillah tidak, tapi memang kalau yang saya sudah pernah hafal ini surat Al-Baqarah, pernah hafal ini satu surah, itu kesulitannya saya makanya hafalnya lama karena memperbaiki mad. Sudah dihafal Hmm, ayatnya, sudah kesimpan, cuma salah. Iya, Jadi ketika tadi malah saya kayak saya begitu harus saya ayun baru bisa karena kebiasaan dibaca pendek jadi dibaca panjang itu susah susah Ustazah. iya, Masya Allah. Nggak Lihat. apa-apa, Bu. Ada. Enggak, tapi nggak terlalu fatal sih, Bu. Ada. Nah, itu mad arid li sukun aja konsistenkan ya, Bu. Ya, masih ada di mad arid. Kalau mad yang lain aman. Cuman ini mad arid li sukun. Kalau misalkan kan mad tabi'i, kalau berhenti jadi mad arid. Nah, itu tambahin panjangnya. Nah, ada tanwin begitu. Misalkan ini nih, mana tadi yang lebih condong yang Ibu baca sama awat yang awal-awal. Hmm. Tadi baca sama awat 2 harokat aja harusnya. Kalau berhenti jadi 6, 4 sampai 6 harokat. Jadi mad arid itu. Ya. Oh. Jadi gini, atau yang lebih miripnya tuh yang kayak misalkan patah berdiri. Hmm. Ya, misalkan ibu berhenti di patah berdiri, di depannya ada huruf hidup terus disukunkan. Nah, itu kan masih tetap mad arid juga ya. Tapi kalau misalkan yang kayak misalkan huruf asli alif waw sukun ya sukun. Nah, kalau mad tabi'i asli ibu pas mad aridnya bacanya. Ya, tapi pas dibaca ketika misalkan ada patah berdiri atau misalkan kasroh ya yang bukan huruf asli, Hmm. itu masih kurang. Tapi nggak terlalu Iya, banyak. karena selama ini eh, kejar nafas harus berhenti di tempat berhenti. Mm-mm. Kadang kalau Iya, sudah tidak, mungkin iya. Faktor itu ya, juga ngaruh, selalu Masya. harus kejar nafas, mau berhenti di tempat yang diperintahkan berhenti, padahal ternyata bisa berhenti nanti diulang. Nah, itu yang Betul. Iya, betul, betul, Masya Allah. iya, itu yang saya baru pelajari. Maksudnya itu saya baru latihan kan. Makanya ketika kalau setoran karena pelan kan bisa. Tapi ketika ini kan kejar 1 jam, nggak boleh lebih ya, tidak lulus kalau tidak lebih. Jadi
kejar itu yang bisa dikejar memang dibaca, tapi kadang kan pada saat satu halaman itu ada yang begitu muncul, itu terbawa arus dia. Ya, Masya Allah. Itu Tapi Bu aman ya. terima Alhamdulillah. Secara keseluruhan lancar ya Bu ya. Bagus, Masya Allah pertahankan. Tadi udah semoga sama juga sabar ibunya ya. Kan saya tuh suka nunggu mikir dulu. Nggak, Ustazah ini gimana? Nggak banyak nanya. Udah mikir terus ngafalin. Masya Allah. Bagus. Barakallahu Ustazah di fiikum. sini itu untuk belajar Al-Quran susah, tidak ada teman. Kenapa saya harus belajar sampai di Ain? Saya itu jaringan nanti malam baru ada jaringan. Jadi nanti tunggu nyala lampu baru towernya nyala. Jadi memang dan saya memang ingin perbaiki. Saya memang sudah menghafal sebelumnya, tapi setelah sudah masuk di Ain, saya sudah tahu kesalahan-kesalahan saya. Oh, di situ saya sudah, oh, saya masih jauh dari sempurna. Makanya makanya saya berjuang. Di sini perjuangannya bukan gampang untuk bahkan kadang yang mengejek itu bukan orang yang non muslim, tapi justru yang muslim selalu dibilang ngapain untuk apa juga tiap hari baca Quran, untuk apa juga itu menghafalkan Al-Quran, padahal kan kalau di Ain bilang satu huruf 10 pahala, daripada kita capek cari pahala yang lain mending hafal Al-Quran aja kan, sudah dapat Betul. satu huruf Iya, 10 nah pahala. itu jadi semangat buat ibu ya, Bu ya. Ibu harus maklumi. Kenapa? Karena mungkin di sekeliling ibu belum tahu apa betapa besarnya ketika kita menghafal Al-Quran tuh pahalanya Masya Allah. Iya, Mulai dari cuma kan kita ngafalin iya, ayat-ayat tertentu itu ada pahalanya. Mulai dari iya. ketika kita hafal 30 juz itu ada surganya. Jadi setiap yang Katanya kita baca tuh ada. mau hafal Quran juga mau jadi apa, tidak kaya juga. Nah, Memang tidak kaya. iya, kalau misalkan lihat ke dunia, menghafal Quran mau jadi apa? Padahal udah menjanjikan loh, Bu. Maka yuridu sawabad dunya nutih minha. Nah, Jika kita ingin dunia, maka kita akan mendapatkan itu dunia. Nah, kalau itu mangka yuridu sawabal akhirah, jika kita oh, hancur. ingin akhirat, dunia juga dapat, Bu. Itu di Iya, dapat Al-Quran. makanya, dan subhanallah dengan setelah hafal Al-Quran itu pertolongannya Allah, kesulitan-kesulitan yang saya hadapi itu mudah saja. Saya melahirkan saja, Ustazah, itu mungkin kurang lebih 10 menit saja. Masya Allah. Iya. Makanya dia bilang, belum sempat pakai masker, saya masih jalan dari sebelah jalan. Saya sudah tergopoh-gopoh masuk ruangan bersalin. Susternya, bidannya belum pakai masker, Ustazah. Terus dia masih mau periksa, ternyata bayinya sudah lahiran. Makanya ditanya, kamu makan apa? Apa yang kamu kerjakan? Biasanya kan orang sampai mengeluh-mengeluh minta mau operasi lah, apalah. Saya bilang, Masya ya, Allah. menghafal Al-Quran itu memudahkan. Padahal Ustazah hari itu bertepatan dengan saya ujian profesi, ujian UP. Dokter karena jadwal UP sudah keluar, dia bertepatan dengan tanggal melahirkan, itu disarankan untuk sesar 1 minggu sebelum itu. Hmm. Takutnya bertepatan. Tapi Hmm. saya yakin, saya serahkan sama Allah, biar sudah kalau memang tepat. Ternyata betul. Jam 2 saya sudah rasa tidak enak. Jam 7 saya ke ruang bersalin, setengah 8 itu sudah selesai, dan saya jam 1 saya ujian UP dengan, jadi dapat Masya Allah. bayinya, dapat ujiannya. Dapat dapat dua-duanya ya, Masya Allah. dapat Iya, ujiannya. betul. Itulah Masya ya, Bu Allah. ya. Al-Quran itu mengangkat Iya, derajat. iya, Tadi Masya Allah, Al-Mudathir. walaupun memang tidak gampang kalau berada di Papua karena nggak ada teman. Iya, betul. Karena kan teman, terus lingkungan ya, Bu ya, Iya, mempengaruhi lingkungan. ibunya harus benar-benar. Makanya makanya saya mendingan ini di AIN ini kan jauh ya, kendalanya jaringan, Ustazah. Saya meminta ujian tuh dari hari Selasa kan. Minggu lalu itu saya di, tapi tidak bisa, tidak, jaringan internetnya nggak bisa, cuma bisa telepon SMS yang biasa. Jadi Ustazah itu saya SMS, Ustazah hari ini nggak bisa, jaringan tidak bisa untuk terkonek internet. Sudah baru saya sudah selesai ulangan karena jadwal kapal saya ke kota. Baru saya kemarin bilang saya sudah di kota.
supaya saya bisa segera ujian, supaya lanjut lagi, supaya lebih Am- semangat lagi. Iya, Masya Allah. Kalau Ustazah sudah 30 juz ya hafalannya. Jadi motivasi insya Allah Ibu lagi murojaah sama Bu. Sama saya juga kayak Ibu belajar lagi, ngafalin Ya lagi. kesalahan saya di situ ya Ustazah tadi, Betul, ketika iya saya di berhenti, ya Bu ya. Nanti ketika berhenti di tengah, ya, jadi ketika ketika berhenti di tengah. matobi'i, ketika Ibu wakaf, kalau yang itu kan kalau misalkan akhir ayat kan itu udah pasti Hmm, mad arid ya. Nah, itu kalau hmm. sebelum akhir ayat di tengah-tengah, nah matobi'i di depannya ada huruf hidup, nah itu jadi mad arid tetap dibacanya panjang. Itu Oh aja begitu. hati-hatinya ya. Oh you ini. Saya enggak. Itu sudah, karena saya memang tidak latihan. Saya selalu kekejar konsisten dengan berhenti di tempat berhenti, jadi atur nafas. Hmm. Sebenarnya Kalau kalau cuma misalkan kalau cuma satu halaman, setoran atau dua halaman, itu bisa konsisten. Tapi karena sudah 10 lembar, nafasnya udah iya, agak tapi alhamdulillah tersendat. Bu, udah bagus kalau menurut saya. Terima Udah kasih bagus Ustaz. hafalannya ya. Alhamdulillah, semoga Lancar. Ain terus berjaya dan walaupun Amin, amin yang Allahumma amin. jauh bisa ditemani untuk belajar. Karena Al-Quran ini kalau nggak ada teman belajar, Ustazah, kita lalai. Ada Ya, jadwal betul. aja sudah dikirimi link, kadang kita masih sempat scroll TikTok, scroll WA, scroll. Padahal sudah diingatkan jadwal ini. Masih sementara menghafal nih jadwal murojaah, Ustazah bilang. Saya silakan murojaah 30 menit. Itu masih sempat buka WA, masih balas. Itu saking kadang, astagfirullahaladzim. Sudah itu balas chat hai dengan teman. Astagfirullahaladzim, saya lagi murojaah. Tunggu, kamu penjahat, saya murojaah dulu. Iya, itu Masya Allah jadi itulah. Gak apa-apa Bu. Yang penting niatkan ya tiap sholat, habis baca Quran, niatkan minta diistiqomahkan. ya, Biar itu sudah hafalannya memang. kuat. Terus ya itu juga doa buat saudara-saudara kita yang masih belum ya, keluarga, saudara. Biar Dan memang diteguhkan hatinya ya, dan termasuk dilembutkan. mohon doanya ya Ustazah, termasuk suami saya ini sudah di depannya saya tasmi, di depannya setiap hari menghafal Al-Quran, saya berusaha menghafal, tapi dia tidak terpanggil untuk belajar Al-Quran. Belum. Allah belum. Nanti ada saatnya. Bu, yang penting Ibu ini aja apa? Karena kan istilahnya praktek lihat aja nanti juga kalau lama-lama lihat ibu ngaji enak dengerin terus tersentuh ya itulah. Padahal kalau saya kadang saya sengaja kan bilang, ayah bayarin SPP ku dong, gitu. Saya kadang supaya dia mau ikut kah gabung atau dia lihat saya menghafal. Tapi dia memang pertamanya tidak sholat, tapi setelah itu Ya, dia sudah mau sholat. Sekarang sudah mau sholat, baru perkembangan di sholat. Mengaji ini dia belum sama sekali. Mohon doanya ya supaya dia mau. mudah-mudahan ya ya betul Saya tawari, saya ya itu tawari masuk di AIN juga tidak terpanglah, sama-sama laki-laki semua, tapi tidak mau juga. Tapi mungkin ternyata itu belum. hidayah dari Allah. Iya Rezeki. betul, sekuat apapun kalau kita apa ya, misalkan berdakwah ya contohnya, berdakwah harus ini tapi ketika Allah belum memberikan hidayah taufiknya ya nggak akan. Jadi ya tapi tetap usaha kita itu mengingatkan terus dengan cara ya kita memperlihatkan bahwa ngaji ya ibu kayak misalkan ngaji terus nanti juga lama-lama yang ikut insya Allah Kalau ada kalau waktunya. anakku, masya Allah, istazahnya itu sudah suruh temani apa ini bantuin mengaji temannya. Dia ini kalau dia saya sudah menghafal begitu, ibu cek hafalanku juga kak. Cuma yang bikin resah hatiku nih suami, dia belum mau pegang Al-Quran. Mau pegang saja, belum mau. Gak apa-apa yang penting sholatnya dulu istiqomah ya kan bertahap ya Bu ya kita nggak Iya, mesti itu harus saja. instan gitu ya lihat ini. Terima kasih Ustazah sudah menyita waktunya ini, sudah temani saya tasmi. Padahal rencana Ya. tasmi ini sudah berapa kali undur karena jaringan. Ya alhamdulillah yang penting Bu tetap semangat ya walaupun terkendala ya memang justru karena terkendala itu kadang suka bikin kita tuh Daud, suka males tuh banyak tuh ya kendala apa-apa jadi males udah mah lingkungan kendala ini ya mudah-mudahan pokoknya tetap apalagi doanya kalau sudah kencengin. apalagi kalau sudah 2 hari tidak bisa Zoom karena jaringan. Itu sudah ada jaringan pun kayak pikul 5 kilo di bahu untuk Zoom, kayak tidak betah, Betul. kayak tidak, setan sudah menggorogoti.
Iya, betul itu. Jadi semakin banyak tantangan, semakin banyak pahalanya buat ibu ya. Masya Allah. Ini Kita Ustazah tutup di Bandung nih. apa? Ustazah ada di Bandung. Iya, Bandung. Kok tahu ibu ya sama Bandung? Iya, karena Asli saya sih. taunya Ain kan di Bandung. Lah, Bandung. Ustazah-ustazahnya di Bandung. Iya. Jadi ya saya Masya kan ikut. ibu di Papua, Masya Allah. Saya juga yang murid-murid saya yang di Medan tuh, yang di pedalaman itu kan suka kendalanya sama sinyal. Jarang Iya. masuk ke itu, Masya Allah. Tapi lihat semangatnya, Masya Allah. Jadi walaupun ibu merasa apa di Papua sendiri, tapi kalau kita ngaji, Bu, teman-teman Ain tuh sama. Sama kayak ibu. Ada yang susah mau ini, tapi berusaha. Insya Allah istiqomah itu ya. Tuh, Iya, saling. Masya Allah bisa jadi ustazah di Ain ya. Tentu penjaringannya agak berat ya. Masya Allah, iya. Ya, semangat terus ya Ibu ya. Kita tutup Terima dengan kasih. hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma hamdalillah. Ibu, mohon maaf ya apabila ada keliru ketika saya Saya mengkoreksi juga atau ada ustazah. kata Terima yang kasih. kurang Maaf. ya Bu ya. Ibu sehat-sehat, semangat terus. Siapa tahu nanti Tasmi sama saya nambah lagi. Ya. Terima kasih Semangat, ustazah. mudah-mudahan sampai 30 juz. Saya doain ibu 30 Amin, juz. amin. Ya, yuk ibu assalamualaikum. Alhamdulillah. Bu, silakan Bu, boleh keluar juga. Ya.